Nećemo da se pomirimo do kada. Zbog čega više blokada? Alo, ja hoću da idem kući. 11. Ja idem za Vršac. Pa i ja idem za Vršac, hoću da idem kući. Gde da idem? Okolo, ja ne znam ovaj put. Mogu li da prođem na drugo mesto? Vaš problem. Ja prođem 12 minuta. Naš šefova, kola, posla. Kako pomaže krivicu? Da ste vi ljudi normalni, mi se ne možda krećemo. Ne znam se nog da ubijem. Nije vine. Jel vi više znate što protestujete? Jel znate vi? A koga da smeni ovu dila? Nisam ja njegov fan, ali Ja to nema. Zašto si me snimila? Pitam te zašto si me snimila? Mama, zašto me snimaš, čerede? Prišli ste i umili ste se. Stani ovdje, stani ovdje. Ajde, ajde. Ili ću ja da stane tu, ti stani ovdje. Ne, ja svaku tablicu. Kažete mi, gdje okolo? Ti ako ne znaš put, nema okolo. Ja znam put, mogu ti objeti. uvek ima okolo. Dobro, ako ćete 10 minuta nije Da, evo 10. Ja znam, to je sad koliko možeš strpiti, ljudi su poginuli. Ljudi su poginuli. Ljudi su poginuli. I have no idea where. I don't even know how to get around. Neko je poginuo zbog ove vlasti. Vladimirovac. Vladimirovac, I can't get around these motherfuckers. They won't let me go. Viškoviću, snimi blokadu. I know but I don't know how to get around here. Snimi kolonu vozila i snimi nas. I snimi Ali mene bitno je da se snima, jel da? Kolona vozila i vas da snima, to je bitno. Da. A da se blokira, da ne puštate ljudi da idete svojim putem, to nije u redu, to je u redu, jel da? Bitno da vi ne znate zašto se blokira. Pa znam ja zašto se blokirali, jer vi znate više zašto se blokira. Zato stojimo. Čega? Mi znamo zato i I stojimo. porodica ta je rekla da se Mi ovo znamo ne radi. zato i stojimo. Pusti. Neka se deru. Neka je. Pusti. A ovo nije prekršaj. Ovo nije prekršaj. Što Jeste, vi ovo ti radite puno nije linije. prekršaj. Ovo je puno linije ovdje, nisi Što vi smela. tačno radite nije prekršaj. Nije, ja stojim na pešačku. Da. Mogu cijel dan da A stvarno da ja puno blokirate ovdje put, to nije prekršaj. I can't get around these idiots. They won't move. And I actually don't know how to get around a different road. Ajde. Ne čujem. Ne čujem. Ne čujem.